ыттабыллах бир дойдулахтар. Эгене республика күнүнэн итети кисинек эҕэрдэлибин. Беге Улуус алдан жона эҕэрдэтэ тапталлах сахабыт сирин сайдыытыгар киллерер, онна киллер бит кылааппытынан, төрүт өбүгөлөрбүт сагаттан кен туттабыт, онна үтө жоммутаатын үрдүктүк өрө тутан келдибит. Бүгүнкү күннäхэ бе индибитигер автономия сүүс сылын көрсө улахан тәрәһин ыытар эппиэтнэһэ турар. Улуус бутугар сол иис, сибэс, уот, итити ситимнеригер, инфраструктура хайысхаларыгар, онна билден турар социальный объекттарга үгүс элбэх хайысхалах үле бара турар. Бу барата дойду халаячыта Владимир Путин, республикабыт Илдархан Айсен Николаев ыытар үлелерин хайысхаларынан бара. Бастакы улахан быһаарылар, онтон кепсетилер, онтон муньяктар түмүктергер, жон серге харагар бұрағалар үлелер бу биһиге хас бидди самай Ирак уг бөһөрек битер тие көстөн эрелере биһигини үөрдер. Эндигитен даганы республикабыт келер кескиллах, үтө сайдылах боларын тугар бары бирге түмсен, хас биддибит кылатын келлерен үлелеякка, камсыгакка деныңырабыт бары этеңге болоққа үтөнү керени багарабыт. Өйдөһөн, олоқпут онкуун түстүөкка, биге туруктах, жоллоқ соргулах болоққа.